Ntawm no yog nag hmo yawg mus de taub ces lub qe taub na ces nws cia li sawv cim civ cia sawv ua ib lub yim mas ua ib co nplooj txog no lawm. Peb pom li no, ces nws cia ua ib co yim cuag nplooj li na. Ces tsis tau pom dua li na. Ces nyuam qhuav yog pom thawj zaug. Yawg koj, nag hmo koj mus de taub koj pom? Nag hmo kuv de taub coj hau noj na, de tau ib lub taub zoo no ces kuv xav tsis thoob li lauj. Ces muab lub taub tso twj ywm tseg. Tsis kav noj li los? Laus neej tsis tau pom ib lub qe taub zoo no. Es nag hmo koj mus de, tej no nws zoo zoo nkauj li no yom. Tab txog no cas ua lub yim thiab na. Mas qhov ntawd ces ua ib lub yim mas ces hlais ib co nplooj tuaj, ces ua ib co nplooj taub tuaj na na yom. Ib sim neej no yeej tsis tau pom, tsis tau pom dua li yom. Ho tsaib no los no mas cov dib tsis tsis mas muaj ib lub cia tshwm kiag lub niag xub 66. Tsaib no mas koj pom lub dib mas nws tshwm lub ntawd yom. Tshwm lub ntawd mas kuv muab nqa pov tseg xwb kuv tsis kam noj li. Ho tsaib ub tsis kam mas tshwm kiag kom ob yam dib, ib lub dib sib kuab, ib lub dib cov niag dib qhaub ne, puav leej tshwm ib yam xub. Tshwm cuag los xuas tes sau na, zoo li los yog hlo ntag los. Ho ib zaug no mas lub qe taub no, xyoo no mas cia tshwm ib lub qe taub ua lub xub no tsis paub tias xub tsi los yom, tab sis mas ua ib lub yim txaij txaij no, ces peb mam ntsia tso no yom, ces kuv tso meej meej no rau peb ntsia, nws ua ib niag lub paj na yom, ces cia tuaj ib co nplooj taub no, cov no ces zoo nkaus nplooj taub no. Ces nag hmo yawg mus nram teb ces yawg pom no ces lub qe taub tab tom mos mos, ces yawg pom phab no ces yawg tias zoo nkauj de noj na. De kiag tau yawg xauj ces ua cas cia ua ib co nplooj zoo no ces yawg tsis kam noj. Tag kis no kuv tuaj txog no yawg muab rau kuv saib, ces lub sij hawm no kuv muab tso rau peb sawv daws tau saib na. Nim no xyoo no txawv txawv lawm, tshwm sim txawv txawv tag li tiag lauj. Li kuv yawg nag hmo nws mus nram teb ces nws pom lub niag qe taub no ces nws muab de los ces nws tsis kam noj thiab ces nws muab tso no xwb. Tshwm sim ib yam, ib xyoo tshwm sim ib yam. Dib mas cuag nkaus li luag txhob txwm sau na, sau cia yog yog na, no li xuas ib tug cwj mem sau na. Tab mas xyoo no tshwm sim lub qe taub ua lub txawv txawv, ua lub com nplooj tuaj nplooj ua lub yim zoo nkauj ka. Qe taub no. Peb pom no txawv, ua lub yim mas peb ntsia cov yim na, cov yim xaus nkaus no mus ua ib co nplooj ua ib co paj rau no thiab yom. Zoo nkaus lub paj nplooj na. Tsis tau taub li tiag, tshwm sim txawv txawv li. Qhov no yog mus tiag tiag na, tseeb tseeb li, ces nws nplaum zoo nkauj li no na yom. No ib co zoo nkaus nplooj. Muab de tau mas thiaj pom xwb yom. Yog lawm, ntxov pom ces cia nws nyob nws loj tuaj nws ho zoo li cas ua na yom. Koj de tau ces pov tseg tom tej. Koj tshwm sim tej cov txawv txawv mas tsis kav noj thiab os.